rasa sayangnya kita kepada anak-anak kita bukan kita wujudkan dengan hanya memberikan apa yang mereka mau, tapi tanggung jawab ketika ingin melihat anak kita ini tumbuh dengan baik, bekali mereka bukan hanya dengan kasih sayang, tetapi ajarkanlah mereka ilmu dan adab sebagaimana itulah yang diwariskan oleh Nabi Muhammad SAW. Sayyidina Imam Malik bin Anas ketika masih kecil, di dalam riwayat tatkala ibunda beliau mengandung beliau, di dalam riwayat yang lain beliau ketika masih lagi di dalam dukungan dan gendongan daripada orang tua beliau, saat itu masih bayi lagi. Ibunda beliau kemudian duduk yang hidup dengan ayahanda beliau. Ayahanda beliau adalah merupakan askar saat khalifah saat itu. Yang ketika itu datang perintah kepada ayahanda daripada Sayyidina Malik bin Anas, Imam Malik bin Anas, guru kepada Imam Syafi'i, yang mana mewajibkan Sayyidina Anas ini untuk pergi keluar melakukan jihad, menyebarkan agama Allah Subhanahu wa taala. Ia mempunyai harta, dia membawa satu harta sebagai gaji upah daripada jihadnya ini. Kemudian dalam satu kota ini dia letakkan harta, kemudian diberikan kepada istrinya. Sayyidina Anas yang saat itu berfikir kepergiannya tak akan lama, jihadnya mungkin hanya akan berlangsung bulan ataupun kiraan bilangan minggu sahaja. Diberikanlah peti kotak daripada uang ini yang berupa dinar. Kemudian dikatakan kepada ibunda daripada Sayyidina Malik bin Anas, dikatakan, wahai istriku, saya akan pergi ke sebuah tempat untuk melakukan jihad, tolong kau jaga harta yang aku titipkan kepada engkau. Sehingga tak sedar, hari berlalu, hari, minggu, kemudian bulan, kemudian tahun. Ayahanda daripada Imam Malik tak kunjung lagi balik ke dalam rumahnya. Tak ada kejentuhan dan kejelasan apakah ia sama ada dah mati atau masih hidup lagi. Sehingga ibunda daripada Malik bin Anas, Imam Malik bin Anas ini tak berfikir untuk mencari tahu untuk kawin lagi ataukah tidak. Sehingga satu masa di dalam yang dikatakan masih lagi kurang daripada 20 umur beliau. Itu masih belasan tahun, 17, 18, 19 tahun Imam Malik bin Anas saat itu. Ayahandanya tiba-tiba datang dan balik ke rumah daripada Imam Malik bin Anas. Muncul, tak ada angin, tak ada hujan, tiba-tiba ketuk rumah. Kemudian istrinya melihat daripada suaminya yang mungkin dah 10, 15, 18 tahun lalu telah ditinggalkannya. Apa yang dikatakan oleh suami? Dia menanyakan kabar dan kemudian dia bertanya kepada istrinya, saya dulu sebelum pergi menitipkan harta kepadamu, kamu ingat lagi? Dikatakan, saya ingat. Ada lagi harta tu? Dikatakan, insya Allah ada. Ada lagi dikatakan. Mana harta itu? Dikatakan, kamu baru sampai, kamu rehat dulu, bincang harta ini nanti penat, dikatakan. Sekarang sudah waktu adzan, sudah nak masuk waktu salat, kamu pergi dulu ke Masjid Nabawi tunaikan salat dulu. Baru selepas itu kamu boleh rehat, tenang, kita akan bincangkan harta kita sepanjang-panjang. Ambil masa yang kau inginkan. Sayyidina Anas bin Malik pergi ke masjid, dan kemudian ketika masuk di dalam masjid itu, saat itu majlis ataupun hilaqah ilmiah, halaqah ilmu masih ramai lagi di masjid saat itu. Dan sampai sekarang, salah satu halaqah itu ada seorang muda, seorang remaja, anak muda yang duduk, tetapi di hadapannya ini ada banyak orang-orang yang wajah mereka ini mungkin sebahagian dari mereka dah tua. Nampak mereka ini adalah ulama-ulama di tempatan itu, dengan serban, dengan pakaian mereka. Kemudian tetapi yang menjadi pandangan yang mengherankan adalah yang mengajar itu adalah seorang anak muda. Sehingga Sayyidina Anas bin Malik yang melihat kepada halaqah itu melihat bahawa siapa anak muda ini? Saya tak hidup di Madinah sehingga saya tak kenal siapa anak-anak muda yang mungkin dulu saya tinggalkan mereka kecil, sekarang mereka dah membesar. Dia tunaikan salat dan kemudian dia duduk bersama dengan halaqah ilmu. Dia mendengarkan ucapan dan nasihat daripada anak muda itu dengan baik. Tutur katanya, bahasanya yang begitu baik, tafsir, hadis, fiqihnya keluar umpama air yang mengalir daripada mulutnya. Sehingga seketika ia balik ke rumah, kemudian dia mengatakan kepada istrinya, saya baru balik daripada masjid. Mana harta saya yang saya titipkan kepada kamu? Istrinya mengatakan bahwa, adakah kamu tadi pergi ke masjid? Betul, dikatakan. Apa yang kamu lihat? Dikatakan, saya melihat ada halaqah ilmiah. Apa? Ada yang pelik tak daripada halaqah itu? Dikatakan, ada satu. Semua yang mengajar ni tok-tok guru yang dah tua-tua, dah berumur. Tetapi ada satu halaqah di situ, anak muda yang memimpin majlis itu, dan disitulah tok-tok guru itu mendengarkan daripada ucapan anak muda itu. Saya pun duduk dan mendengar nasihat anak muda itu. Dikatakan, bagaimana engkau melihatnya? Dikatakan, demi Allah, dikatakan, pemuda itu adalah pemuda yang mungkin paling alim yang pernah saya dengarkan ucapannya.
faqih, lisannya begitu fasih. Apa yang ditanya oleh daripada ibunda Imam Malik mengatakan, kalau engkau diberikan pilihan oleh Allah Subhanahu wa taala, sama ada uang yang kau kumpulkan dan kau tanyakan kepada saya sebentar tadi, atau engkau dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala anak seumpama anak muda yang mengajar di masjid tadi, mana satu yang kau pilih? Dikatakan, demi Allah saya pilih yang kedua tadi, anak muda itu. Tak kisah lagi harta itu berapa banyak, tetapi tidak dapat membeli anak muda yang begitu saleh. Apa kata daripada Imam Malik? Mengatakan, demi Allah, anak itu adalah anakku. Ia adalah Malik bin Anas. Anak itu bernisbahkan kepada diri. Dan adapun harta yang kau titipkan kepadaku, aku tak lagi mempunyai apa-apa yang aku pegang di dalam tanganku, sehingga terpaksa aku buka dan aku pecahkan peti ini untuk membiayai Malik ini untuk belajar, untuk menimba ilmu, agar ianya dapat menjadi tabung pahalanya bagi kedua ibu dan bapaknya. Menangis daripada Sayyidina Malik bin Anas. Hadirin sekalian, Malik bin Anas menjadi seorang alim tanpa seorang ayah. Bukan jaminan kita yang sehat berada di dalam rumah, harta yang berlimpah begitu banyak di dalam rumah, tak menjadi jaminan anak ini dapat menjadi anak yang alim kalau kita tak didik dengan baik. Kalau harta itu hanya kita belanjakan untuk sifatnya duniawi, melekakan mereka, melalaikan mereka dari Allah Subhanahu wa taala, demi Allah, 1000 doa yang antum panjatkan tidak akan menjadikan mereka yang alim tanpa usaha yang nyata di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang tumbuh daripada keadaan miskin bukan menjadi jamin, bukan menjadi sesuatu keputusasaan di dalam kehidupan, tetapi ilmu itu adalah pemberian Allah Subhanahu wa taala. Yang Allah nak tengok daripada kita usaha sampai mana usaha kita menjayakan anak-anak kita. Bagaimana kita mendidik mereka dengan ilmu dan adab sesuai ajarannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.